بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, 200 лоьмар йолу хьадис хир ду вай, шолгӀа бӀе дӀадолуш ду. سنة حب آل البيت. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнан охӀла буй, уьш безарх лаьцна дуьйцур ду-кх вай. ДӀадолочу хенахь шайх РагӀибас боху: من أرق السنن النبوية سنة حب آل البيت. Пайхамара оцу суннаташех уггар цхьа экам хилла долчарах, дуткъ хилла долчарах ду хьуна, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀийнан охӀла безар суннат ду боху. وهذا الحب هو الأمر الوحيد. И цӀийнан охӀла цуьнан безара, иза деккъа ша къаьстина цхьаъ хилла долу хӀума ду хьуна и боху. الذي طلبه منا رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена вайгара дехна долуш долу хӀуманах, вайгара лехна долуш долу хӀуманах и цхьа хӀума ду боху цо. Шен цӀийнан охӀла уьш вайна безар. Кхин цхьа хӀума вайга дехна а дац цо. فقد قال تعالى في كتابه على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم, Дала Къуръан чохь оцу пайхамар маттехула аьлла деана: قل, ахь ала, لا أسألكم عليه أجرا. И Делан рисалат дӀакхайкхош, и Делан дин дӀакхайкхош беш болчу балхана: لا أسألكم عليه أجرا. Ша шуьга цхьа а ял ца йоьху цунна дуьхьал. Аш шена цунна дуьхьал, ша оцу беш балхана шена дуьхьал аш цхьа хӀума лахьара аьлла, шуьга доьхуш хӀума дац ша, إلا المودة في القربى. И шен цӀийнан охӀла буй, уьш безар доцург. И шен цӀийнан охӀла безар. وعن ابن عباس, оцу Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла цо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: أحبوا الله, АллахӀ Дела везаш хилалаш аша, لما يغذوكم به. Оцу Дала шуна луш долчунца, Дала шуна яош йолчу хӀуманах, шуна, шу цуьнца, шуна луш долчунах, من نعمه, шен ниӀматех шуна Дала луш долу хӀуманций, цхьа а ниӀмат дац-кх вайгахь, оцу АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала, долуш бен, оцу Дала шуна шен ниӀматех луш долу хӀума бахьана долуш и АллахӀ везаш хилалаш аьлла. وأحبوني لحب الله, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша везалаш, и Дела везар бахьана долуш. ТӀаккха хьуна везачунна везаш верг хьуна веза везаш хуьлу-кх иза. Ткъа Дела, субхьанаху ва таӀала, везаш хьо валахь, оцу Далла и элчий везаш хилча, тӀаккха хьуна веза везаш хуьлу иза. وأحبوني, ша везалаш аша, لحب الله, и Дела везарна, وأحبوا أهل بيتي لحبي. Шен цӀийнан охӀла безийша, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, لحبي, ша везарна. Ай, и бохург хӀун ду хьуна аьлча, и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна везаш хилча, цуьнан цӀийнан охӀла безаш хила деза вай. Кхин хӀунда беза беза вай уьш аьлча, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цӀийнан охӀла цуьнан беза дела, вайна беза безаш бу уьш. وأكد, боху, علينا أن هذا الحب عاصم لنا من الزيغ والضلال. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдина билгалдира вайна боху. И Пайхамар цӀийнан охӀла безар дуй, иза вай лардийр долуш хӀума ду и боху. Стенах лардийр ду хьуна аьлча, галдовлархий, тилваларх вай лардийр долу хӀуманах ду боху. И Пайхамар цӀийнан охӀла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш безар. Зайд ибн Аркъамас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي. Ша шуна дуьту, и дуьтуш долу хӀуманах шу нагахь тасалахь боху цуьнах, цкъа а шийла тӀаьхьа тиллур дац шу. أحدهما أعظم من الآخر. Цаьршиннах цхьаъ вукхул деза а долуш, كتاب الله, дуьххьарлерниг и Делан китаб, Къуръан, حبل ممدود من السماء إلى الأرض ду аьлла цо иза. Тигалара лаьтта охьабаийтина Делан муш бу иза. «وعترتي أهل بيتي». ШолгӀаниг шен цӀийнан охӀлу. Шен цӀийнан охӀлу. «ولن يتفرقا حتى يردا علي الحوض». И шиъ вовшах къаьстар долуш ма дац хьуна къематдийнахьа шен хьовд татол тӀе шена тӀе кхаччалца, оцу Кавсар чуьра бусулба наха къематдийнахьа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен куьйга царна хи ма лур долуш долу оцу татол тӀехь тӀе кхаччалц. «فانظروا كيف تخلفوني فيهما». Ткъа шу хьовсийша бах тӀаккха вайга массаьрга ду кхара, шел тӀехьа оцу шина хьокъехь шаьш муха дуьсу. Ай, и Делан Къуръанца вай тасадалар, и Пайхамар цӀийнан охӀлу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш вайна безар, оцарна тӀехь вай дазар, цара аьллачуьнга вай ладугӀуш хилар, и нийсонах и хилар. ХӀунда аьлча царах тасавелча тиллур воцуш хьо хилча, цуьнах тасавала везаш, хьо тӀаьхьаваза везаш хӀуманах ду иза. Оцу Пайхамар цӀийнан охӀлу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, зулум дарх ларвалар и ша дерриге юкъадогӀу цига. «وكان من آخر وصاياه», оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьаренна хилла долу весеташех дара хьуна боху: «أن نتمسك بحب أهل بيته». Оцу Пайхамар цӀийнан охӀлу безар дуй, цаьрга болу безамца вай тасалуш хилар. Зайд ибн Аркъамас дийцина кхин хьадис даладо кху дӀа: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «أما بعد», ша хьехам беш волчу хенахь аьлла-кх цо бусулба нахе: «أما بعد», цул тӀаьхьа: «ألا أيها الناس», хӀай нах, «فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب». Ша адам ду шуна, шена шен Делера геланча ван герга ду шена, цо ша дӀа а кхойкхуш, тӀаккха ша цуьнан жоп дала. Ай, ша шен са оьцу малик хьа а деана, и са эца хьадеанчу хенахь шен са тӀаккха хьаэцна ша хӀокху дуьнен чуьра дӀавер волуш адам ду ша, боху цо. «وأنا تارك فيكم ثقلين», ша шун чохь ши хӀума дуьту шуна. «أولهما», дуьххьарлерниг цаьршиннах, «كتاب الله», Делан китаб ду шуна. «فيه الهدى والنور», шена чохь нийса некъ, нур долуш, хьуна некъ серла боккхуш, хьуна серло ю хьуна иза. «فخذوا بكتاب الله», оцу Делан китаб хьаэцалаш, ай, цуьнца болх белаш бохург ду иза. Цу чохь бохуш дерг кхочушделаш бохург ду иза вайга. «واستمسكوا به», цуьнца тасалолаш бах. ТӀаккха «فحث على كتاب الله ورغب فيه» боху. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Делан китаб цуьнан тӀаьхьадазаре кхойкхуш къамел дира цо. Цуьнан чохь долчуьнга вай дог товжош, и вайна дезийта, цуьнан чохь долчун вай тӀаьхьадазийта гӀерташ къамел дира цо. ثم قال, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «وأهل بيتي», шен цӀийнан охӀлу хьахийра цо тӀаккха. «أذكركم الله في أهل بيتي». Ша и Дела дагавоуьйту шуна шен цӀийнан охӀлан хьокъехь. Ша и Дела дагавоуьйту шуна шен цӀийнан охӀлан хьокъехь. Ша и Дела дагавоуьйту шуна шен цӀийнан охӀлан хьокъехь, аьлла, кхузза аьлла цо. Ай, оцарна муьтӀахь вай хиларца, царна тӀаьхьадозуш вай хиларца, уьш безаш вай хиларца, царна зулам дарх вай ларлуш хиларца, вай цунна генахь хиларца. فقال له حصين بن سبرة. ХӀара табиӀинех хилла волу Хьусайн ибн Сабра бохуш верг, цо тӀаккха оцу Зайде хаьттира боху: «ومن أهل بيته يا زيد؟» Цуьнан цӀийнан охӀланах муьлш бу-кх, хӀай Зайд, аьлла. «أليس نساؤه من أهل بيته؟» Цуьнан зударий бац цуьнан цӀийнан охӀланах? قال, тӀаккха Зайдас элира боху: «نساؤه من أهل بيته». Цуьнан зударий цуьнан цӀийнан охӀланах бу хьуна, «ولكن أهل بيته من حرم الصدقة بعده». Делахь оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀийнан охӀланах берш муьлш бу хьуна аьлчи, оцу Пайхамарал тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа шайна дала хьарам хилларш буй, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сагӀа мегаш ца хилла, хьарам хилла цуьнан сагӀа хьаэцар. Цул тӀаьхьа цуьнан сагӀа хьаэца хьарам хиллачарах бу уьш. Хьарам, шайн сагӀа хьаэца хьарам дерш бу уьш. ТӀаккха قال, тӀаккха Хьусайнас элира боху: «ومن هم؟» Муьлш бу уьш аьлла. قال, тӀаккха Зайдас элира: «هم آل علي». Ӏела охӀлу бу уьш, «وآل عقيل». Ӏакъил охӀлу бу уьш, «وآل جعفر». ЖаӀфар охӀлу бу уьш, «وآل عباس». Ӏаббас охӀлу бу уьш аьлла. قال, тӀаккха: «كل هؤلاء حرم الصدقة؟» аьлла хаьттира оцу Хьусайнаса. Оцарна массарна сагӀа хьарам дара аьлла. ТӀаккха Зайда: «قال نعم», элира боху. Дара аьлла. وحب آل البيت يكون بمعرفة سيرهم. Оцу пайхамар цӀийнан охӀла везар муха хир ду аьлча, хӀокху жайна яздина муаллифо шайх РагӀибас билгалдо. Уьш безар хьуна хир ду хьуна боху, церан сират хьуна йовзарца, церан автобиографи ахь Ӏамаярца, царах лаьцна долу хабарш ахь Ӏамадарца, وتدبر في أحوالهم. Церан хилла долу хьелаш хьокъехь ойла ярций, кхетам, кхета гӀортарций, церан хьелаш хьо довза гӀортарца, والدعاء لهم, ахь царна доӀа дарца, والدفاع عنهم, царна зуламанца, маттаций я куьйгаций тӀекхойчу стаг волчун дуьхьало ахь ярца, царах ахь гӀо даккхарца, والحديث عنهم, царах лаьцна ахь къамел дарций, дийцарций, مع أبنائنا, вай берашций, وإخواننا, вай вежаршций, ومجتمعاتنا, вай нахаций, вай юкъараллехь Ӏаш болчу, бехаш болчу нахаций, царах лаьцна дийцарций хир бу хьуна оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнан охӀла безар. وليتخيل كل واحد منا, боху, вай хӀораммо тӀаккха шена куц хӀоттадойла-кх, سعادة رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан хетар долуш долу хазан куц хӀоттадойла ахь, боху, برؤية من أحب آل بيته. И шен цӀийнан охӀла безаш хилла болу нах шена гича, оцу элчанна а мел хазахетар ду, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, оцуьнан куц хӀоттош хилийла хьо, فإن هذا سيدفعنا إلى المداومة والاستمرار. Уьш безарехь даиманна вайгахь хуьлуьйтур дерг ду хьуна и болх вай лелабара, ткъа уьш безарх вай дӀа ца ходуьйтур долу хӀума ду хьуна иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. Дала оцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу пайхамар цӀийнан охӀла безачарах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.